Alora, le tre amighe de campagna, no? Le se trova al mercà, in piasa, in paese, e le comincia a contarse del più e del meno. Comincia prima col dir: "Lo savè che me son trovada el moroseto? Me son trovada el moroseto!" "No sta dirme, ma chi xelo? Cosa falo?" "Beh, cosa falo? L'è un poche de volte che ndemo fora insieme e penso che sia un dotor." "Un dotor? Ma cosa positu pensar, un dotor?" "Vardè, ogni volta che ndemo fora insieme, el me palpa le tete, el me palpa la pansa, el me palpa soto, el me palpa el culo, el me palpa dapartuto. E sarà un dotor, no?" "Oh, benon, benon. E che altra?" "Ti un dotor, e mi che me son trovada un avocato da poco." "Un avocato te si trovada? Ma cosa positu aver intuìo che xe un avocato?" "Intuìo. È un poche de volte che ndemo fora insieme e lu el parla, el parla, el parla, el parla sempre lu. Semo ndai a magnar gelato, el parla sempre lu. Semo ndai na sera fora a sena, el parla sempre lu. Ndemo far na caminada, el parla sempre lu. E sarà un avocato, no?" "Ostia! E che altra fa voialtri?" "Avocato, sì, el dotor, e mi, anca mi me son trovada el moroseto, ma no ve lo digo." "Ma dai, conta, conta, Madona, che paura che gatu." "Sì, ma mi me son trovada un contadin." "Cosa? Un contadin?" "Sì, un contadin." "Ma Madona, ma de mejo no ghe iera? Ma cosa positu aver pensà che sia proprio un contadin?" "Beh, no lo so gnanca mi, però un poche de volte che ndemo in fora insieme, e ogni volta che ghe meto na man in scarsela, el ga na panocia."